Le 6 janvier, jour de l'Épiphanie, nous avons pour tradition en France de nous réunir autour de la fameuse galette des rois. Mais d'où vient cette tradition de la galette et de sa fève? Comme souvent, c'est dans une fête païenne et chez les Romains qu'il faut aller chercher l'origine de tout cela. Début janvier, les Romains célébraient les Saturnales, fête pendant laquelle le roi du festin, un domestique ou esclave, était élu grâce à une fève. Pour que l'élection soit juste, on mettait un enfant, un innocent, sous la table et c'est lui qui attribuait les parts. Ce n'est qu'au XIVe siècle que l'Église de France s'est approprié cette célébration païenne pour l'associer à l'Épiphanie, ou si vous préférez, la première preuve du caractère divin de Jésus, puisque l'Épiphanie, je vous le rappelle, célèbre 12 jours après la naissance de Jésus l'arrivée des rois mages dans l'étable où il est né, qui vont lui remettre des cadeaux. Dans la tradition, la galette est partagée en autant de portions que d'invités, plus une part. Cette portion supplémentaire, appelée part du bon Dieu ou part de la Vierge, est généralement donnée à un pauvre. Il y avait aussi à l'époque ce qu'on appelait la part des absents, pour le fils parti à la guerre ou le père pécheur qui n'était pas rentré. La part était rangée jusqu'à leur retour, une façon tendre de dire « on a pensé à vous ». Aujourd'hui, la galette des rois est devenue une tradition familiale et le chanceux qui tire la fève devient le roi d'un jour et choisit sa reine. La tradition romaine qui voulait que le plus jeune des invités, le plus innocent, se glisse sous la table pour désigner à qui revient les parts du gâteau, perdure toujours. Les premières fèves en porcelaine commencent à remplacer la graine de fève au milieu du XVIIIe siècle. Jusqu'à la Révolution, elles représentaient systématiquement l'enfant Jésus, puis un bonnet phrygien, et aujourd'hui, la palette n'a de limite que l'imagination des créateurs. Et pour terminer, sachez que les collectionneurs de fèves s'appellent les favophiles, qui s'adonnent à la favophilie.